Pilakna skangba, Nokgipa Isolni bimungo na·simang sakantinan salam. Ripengrang, da·alni video-de anga na·simangna, mo. Na·simangna, na·simang thumbnail-oba nikgen, dakemingna na·simangna anga maini gimin video tarina am·engachim aro maini gimin aro mairangko mo. Uni gimin na·simangna anga talatenga, da·alde na·simangna indake na·simang chiring chisik re·arangoba aro indake buring bolgrimrangchi re·arango na·simang mite ba soitanrang rim·a ong·ode, na·ara uako mai dake namatgen? Na·simang video-ko a·bachengoni bon·aona nibo. Na·simangara uko namatna mo. Mai dake namatgen aro mai samrangko on·e namatgen na·simang video-ko a·bachengoni bon·aona niangbo, na·simang nikangaigen. Dakemingna na·simangna anga sulsul mesokatgen. Mairangko on·na nangachim, bang·jane na·simangna gamchatjaoba, na·simang thumbnail-oba nika. Dakemingna na·simang gamchatjaoba video-ko bon·e niangpachina na·simang sakantikon mol·mola. Dakeming ia matchu dongane, ia matchu dongamo. Dakeming ia matchu donga, dakeming ia matchuni mo, ia ki·i mo. Ia matchu ki·iko ra·emingna ra·bone, on·tisa ra·bo. Ia mo, jekon aganode ia, anga rim·atjaba rim·atade, ia mo. Ia matchu ki·i donga, iako rim·atbo, maibabo, ra·bo, ra·emingna mai dakna nanggenna, na·simangna anga name agangen. Ia mo, ia donga. Iara maina ia mo. Iara ong·jok matchu ki·i mo. Ia matchu ki·i donga. Dakemingna iako da·ode mai dakna nanggenna. Na·simang name nirikbone. Iako da·o mai dakna nanggenna. An·ching iano chi rugenne. Chi ruemingna iako name dake wingwinggen. Dakemo name dake jinongatgen. Aro jinongatani ja·man mai dakna nangachim na·simangna anga aganatgen. Na·simang video-ko name nibo. Ia mo chi rugenne. Ia mo chi rujok. Ode bang·gijasan ruaiane. Na·simangna anga dake mesokatna mangmangsa bang·gijasa ruaiane ia mo. Iako jakchin dake ra·bo. Dake jinongatbo iane. Iako jakchin dake jinongatbo. Ia mo. Iako da·ode mai dakna nanggenna. Dakemingna iako da·odene. Iako mo ia jinongatjok ia. Da·ode iako mai dake jakkalna nanggenna. Be·en gimikko na·simang malis ka·bone, jak gimikkon dake malis ka·bo. Be·enrango malis ka·bo. Gimikkon na·simangni be·en gimikkon malis ka·bo iakone. Unode mai dakana wagam chikrotpilemingna, wagam chiksippilemingna mite soitan rim·giparangba watgale kataigenokne. Rim·jajoka. Chutti ong·gnok. Indakemingna na·simang tariarangkode nikrikahamo, na·simangni nokdango indakgipa obostarang ga·akgenchim ong·ode, na·simang iakon jakkalaibo. Maina mite soitan rim·angipade jak kom·tote, jak kom·tote indakpile wagam chiksipile basakobade siboke donga aro nom·boke dongamo. Chiring chisikrang re·arango ba buring bolgrimrang re·angarango basakobade indakgipa a·selona chagrongaona ga·aka. Uni gimin iarangkora na·simangara mai dake namatgenchim, na·simangba da·ode ma·sigenok, na·simang iakon jakkalbone, dake mite soitan rim·giparangnade, maina mite soitan rim·giparangde, ia matchu ki·ko malis ka·jokode, watgale kataijok, bisongde rona man·jajok, aro dangtapjajok, chutti ong·aha indakpile mo. Bisongnade bilongen mitchiaha. Uni gimin na·simangba iakon jakkalbo. Me, na·simang sakantikon anga mol·mola, aro sobarangde ma·sijaenggen ikoba aro basakon mo ojarangba chel·a ong·ode, chel·bea biaprangchi ong·a ong·ode, riknaba banona rikanggen mo. Aro bang·bata ojarangan iako indak indakbo ineba aganatjawa, uan an·tangtangona re·bakosa senggen. Uni gimin na·simang iakon apsankon jakkalaibone. Na·simangna anga name pangnan aganatenga aro dakeba mesokatenga mo. Uni gimin na·simang mitchinabene. Mitchinabe, maina indake mite soitan rim·giparangde, indake be·en gimik, indake malis ka·ataibo, bonjoleon sko gimik malis ka·ataibo. An·chingde tangnade je dakeba joton ka·na nanggen, tangatna nanggen. An·ching nokni manderangkode siatna sikjawa darangba, aro saksakoba gimatna sikjawa. Uni gimin na·simang indakgipa obostarango chagronggenchim ong·ode, ba mite soitanrang rim·gipao jangnanggenchim ong·ode, Buring bolgrimrang re·ange ba chiring chisikrang re·e, maiba pak, majaba pak nina re·anga dakemingna, na·simang mite soitanrang rim·genchim ong·ode, iakon apsan samkon na·simang jakkalaibo, na·simang namaigen, na·simang kena nangjawa, aro na·simang mitchinabe. An·ching janggiko tangatnade je dakeba chel·chakna nanggen aro joton ka·na gita nanggen, na·simangba an·tangtangan dakna man·aigenok ine anga ka·donga. Dakemingna na·simangba iarangkon jakkalbo, anga na·simangna video-ko, maiba iako jakkalomo, iako jakkalanio, ia matchu ki·ko jakkalanio na·simang bang·e somai nangjawane. Iako na·simang matchu ki·ko be·en gimik malis ka·atani ja·mande maiakenna, minit 5 ba minit 10-rangni ja·manan mikselbaigenok, mikrakbaigenok aro namangna a·bachengaigenok. Unigimin na·simang iakon jakkalbo inemingna anga na·simang sakantikon mol·molatenga. Haida badiaba songrangode changjanaba donga. Aro indakgiparangkoba basakoba emergency chagrongarangode dakna badiabarangode changjanaba donga. Unigiminsa anga na·simangna aganatenga, na·simang mitchi chong·motnabe. Indiba iarangde samsan ong·a, maina mite soitanrangde matchu ki·nade bilongen mitchia aro dangtapja ua mandeko. Unigimin na·simang iakon jakkalaibo. Dakemingna na·simangna anga mingsa minggni uiatna sikenga, anga pangnan na·simangna video tariatna somairangko man·rongja, da·alba alamala gap man·a. Unigimin na·simangna anga video-ko mingsa minggni mo. Jekon an·tang ma·sia, jekon uia, na·simangna anga talatenga. Dakemingna na·simangna talatanio ba dake basakobarangde angade skirongja ba aganrongjani gimin on·tisa jajaia. Angade nameba skinaba changgipaba ong·paja. Da·o YouTube kuliosa na·simangna anga mingsa minggni dake parakatenga ba aganatengamo. Angade noko dongoba gipinrangna skie on·aniba dongja, gimik dakaniba dongja, maming training-oba ia dongja, unigimin ku·sikba re·ja. Anga na·simangna pangnan video tariatna salantin joton ka·engachim indiba somairangko man·ja, maiba majaba a·sel ong·anichi, maiba majaba dakanichi somairangko man·jani gimin na·simang sakantion anga kema bi·a, na·simang kema ka·pabo. Dakemingna mikkangchiba anga na·simangna bang·bata video-kon tariangkugen, aro anga somai man·a ong·ode regular upload ka·na joton ka·gen ne. Mo, salanti upload ka·na joton ka·gen na·simangna, na·simang pangnan angni video upload ka·arango nirongenga. Anga ma·sia, aro na·simangna comments gita anga aganchakna gita somairangko man·ja. Mo, basakobade angni phone number on·gipaona message indakpile mo. Ming 60 70-rang donga salsano. Uko anga porai mangmangnan somai dongjane, basakobade. Unigimin na·simangba kema ka·bo, anga na·simangna reply ka·naba man·ja. Na·simang saobarang angni phone number-ko nanggenchim ong·ode, description link-on anga on·atjolgen da·alba. Unigimin na·simangba phone number nanggiparangde description link-oniko na·simang share ra·na man·gen angni phone number-ko. Unigimin na·simang angna call ka·naba, phone ka·na man·a gita na·simangna anga pangnan on·atenga. Dakemingna video baitaba number-oba na·simangna anga phone number-ko on·atachim. Unikoba mitamde ma·sia, mitamde ma·sija, mitamde dake screen-o sejojolemingna on·atkanna aganengamo angni phone number-ko. Unigimin mitamde description link-ko ong·ona re·angnan changjana romo. Description link-ona re·angnan changjana aganatenga bang·bataan. Bao nikjade nang·ni phone number dongjade. Screen-o sejojolato namachim nima aganengamo. Indiba jebongbo, anga na·simangna uandake comments ka·gipanade aro phone number bi·atgiparangnade anga na·simangna comments gitaba on·atenga mitamrangnade aro mitamrangnara description link gita on·atengamo. Unigimin na·simang phone number-ko ua, angni address aro phone number ingipa donga video mo. Uniko nibo na·simang, angni na·simangna talatgipa uniko unon nikaigen. Baitaba video number mo anga gualatpilengjok. Acha jebongbo, na·simangna kan·dikgenchim ong·oba, ba na·simangna anga dakmesokataha. Unigimin na·simangba jakkalpabo pangnan. Gualnabene, mija changsaba anga na·simangna mo, samaiba video baitaba number na·simangna anga dake chipu sugiparangni gimin aganata. Ba chipu suako na·simang hospital-chi ra·ja ong·ode, ba bijirang su·ja ong·ode, ua mande sija ineming na·simangna anga talatachim. Dakemingna changsa saksa mande phone ka·achim. Indiba uara gopmanjok, gopman okomai ake bilkugen, case ong·gen. Unigimin anga ukode beng·ataijokmo. Anga man·oba man·jaoba, tangatpilna man·oba man·jaoba, anga sane nina na·simangna agane donachim ukoba ne, na·simangsa phone ka·atja ne, angna phone ka·bo ba angko salna re·baebo, anga tangatoba, tangatjaoba, indake bisi grakgipa chipurang sua ong·ode, na·simangko sane nigen ne anga. Test-na gitamo, man·ama man·jawa, uade joton ka·e niosa pangchaken ne. Na·simang jajrengna gita nangjawa, angna phone ka·bo, na·simang angna phone ka·jamo. Unigimin na·simangni dostan ong·aia. Indiba gopgiminkode angade bilpilatnade neng·amo, bilpiljajokani angade. Aro gopgiminkode maiake bilpilkugen, government-ni niam gitaba arrest ka·gen, jail re·gen. Unigimin angaba kenamo. Unigimin na·simang saobarang bisi grakgipa chipurang sugenchim ong·ode, na·simang gopna skang angna kobor on·bo, aro ua mandeko, sua man·gipa mandeko hospital-chi ra·na nangja, aro biji su·na nangja. Hospital-chi ra·emingna biji su·jokode maiakana, siaijok. Unigimin na·simang sakantinan anga mol·molatenga. Na·simang hospital-chi indake chipu bisi grakrang sugiparangko sane nina am·genchim ong·ode hospital-chi ra·nabe, na·simang noktangtangon donaibo. Ineming na·simang sakantikon anga mol·molatenga aro angna kobor on·bo ba angko sale ra·ebo. Anga tangatpilna man·oba man·jaoba anga sane nigen. Iarangkosan na·simangna anga da·alde aganatenga. Na·simang sakantikon, nisogipa sakantikon, tanggipa aro pangnajolna jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimingo salamko on·chote bon·ata. Salam.